Damkam sazuakna hi a. Limchi thei mahmah e. Thuk thuk mai. Bawngsa kg a bangzah? 350, 400, 300. A kiman vele maw hiai lam. Tuibuang lam sa kiman zaw maw. Tuibuang lam khong a, voksa khong le 450 sa uh hia maw. He. Bawngsa bang a sa tak 450 sa. A munpi chu kiman di mah hilou hia ka chi a. Sa Lamka dia sa munpi Damkam Bazar. Bawngsa siangthou chi lai ve. Bawngsa siangthou, bawng taktak. Meitei bawng hilou. Chi chi chian ni. A khe le thak thok mai. Lian mahmah ve. Hiai a la di om sa maw. Na bangchi piak uh? 1000. A li a 1000. A li a 1000. Kiman vele. Voksa chu bei. Hiai teng chauh om hi ve voksa. Voksa chu tam gou lou ahi dia tu zingkal. A khe le khat kia om. Galbuai ziak le hi deuh dia. Ya. Sadohkan tampi ong. Tampi a ong om hi ve. Damkam Meat Market, Lamka. Sazuakte le houpih nop thei mahmah ua. Hiai uite lawi kha. Dong a dong khol ei ve. Hiai le sa duh maw. Ngeng ngong mai. Ui chu tam e. Stray dog la hilou, a neitu la om. Hichia vak a vak sak mai uh maw. Lamka chu. Khat khen lum kha le la tampi liau theih. La dong a dong khol lampi ah. Tampipi kizui honhon. Damkam Bazar a meat market tung. Zingkal baih tak ahi a, mi le tam nailou hi. Mi omlou nailou. Hiai lam ah aksa zuakna om a. Kg a bangzah e aksa? 370. 370 maw. Limsi thei siangthou thei sik chet mai. Lamka mahmah. Lamka mahmah nuam a sa la siang. A lui omlou ahi. Tawk lou. A sat le zei uh e. A sung lak khiat mahmah aw. Zei uh ka sak. Ken lak thei mawngmawng. Gongkhol bang kai dar kha gige maw. 370 na chi? A man kal hia, i kia a niam hia? A man niam lam. A niam lam hi ta maw. 400 hong tung tou kha man hia le. Oh. Lamka Consumer Club ten 370 a zuak di chi maw. 370. Oh. Consumer Club te chih dandan maw. Nial lou a amau le. A hih theih bang uang a chia zuak uh hi. Va lei siausiau ni, Damkam Bazar. Aksa le om, voksa le om, bawngsa le om hi. Ai, Singpi Hotel. Lun a lun thei. Zing dak 4 dak 5 lak khong apan kihong maw, lun a lun thei. Tua chu dak 8 lak khong ahi ta. Mi Singpi dawn di lem nawn khol lou. Video non a etsak sek ua, kipahthu kon gen. Happy takin video, channel kha subscribe sak lou te na subscribe sak un la, like bang le na piak sak zel un la, share thei te non share sak zel dingin kon ngen ahi. Kipahhuai e.